хьалдахьа дезаш ва. Хьаваккха новкъа цӀагӀа ца. Хьа новкъа из хьадахьа. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Мурад дила. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла дув вай бусалба дина алиф хана гонахьа детта. لا إله إلا الله аьнна вай яхаш. Даьла еза йоккхача цӀерах баьнна бола маьл. Пайхамара, пайхамара дезал долаш салаватех баьнна бола маьл. Шахадат доаладара, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлага гешт дехар. Хоза гӀулакха, дика уйла, Дала вошта бенна маьл. Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Эггара хьалха Дала дайтача Мухьаммада, вай пайхамара, баларий вай. ШоллагӀа Дала ловчун, товчун устаз волча цох, Киши ва Хьажийна мубарака баларий вай. Даьла элчано вай устаза карахь волча Дала дунен чура бакъ ахаре кхалха дӀайолаш вай бусалба дина. Радим хана, цкъа бала хургдолча хӀаман, Укхун сина совгӀата барий. Ӏалимхана цӀи йолаш кашамий алонаш тӀа барий. Керда шера ара цӀен тӀара дӀалесташ, баларий синош тӀа барий. Оаш мел бенча вай барий. Веза воккха волча Дала ший къахетам доахк. Вайгара миска, шийгара нур е баь, мел лун тӀакхоачаш. Ӏазабе яле, Ӏазабех йоаккхийла. Ӏазабех яле, даржа яккха, мулко сов йоаккхийла. Везан Даьла, хьа шортта хила болаш бола къахетам укхун тӀехьа лоаттабе, тӀехьа тӀолла долаш тхона тӀехьа лоаттабе, я АллахӀ. Амин. Хьаьший маша доагӀаш, Даьла дахкар Даьла духьа хилда вай. Ер Ӏалимхан ший вера хьаьша дукха везаш саг яр ер. Ша тилла ца молташ, дӀавахийта ца уху. КӀайпа цхьан дийнахьа, шин дийнахьа зерате хьа ца даьхкача, укхаза хьавеча, шийга хьаоалар укхо. Дезал дикка кхий баьбар укхо. Йода моттиг ялсмале йойла. Массарна Даьла раьза хилва. لا къахьийгачо къахьегарах, ладийгӀачо ладувгӀарах, ойла яьчо ойла ярах, вай баьча дикача белхах цу Везан волча Дала воашта хӀаман маьл йола Дала лолба вайна из. Вайна бола Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, Дала халкъа юкъе хержа вайтача Мухьаммада, вай пайхамара баларе вай. Цунца хоттавенна вийра Дала къайле цӀенйойла цун. Илсхан-Юртара Хьажийна, вай устаза баларе вай. Даьла Элчан ший устаз Хьажий кара бола, яхаш дуне дита бакъахьара хӀусамца дӀаяхаш, вай вирде ший Радим-хьан мискача бала хӀу къинтӀера даь, цун сина-совгӀата баларе вай. Вай бараш Даьла вай дӀабалараш Дала вай хӀама къоабалдаь, ийшар меттаоттадаь, кӀезига дукха даь, муре даь, совгӀате даь, Элчан да, Хьажий да из маьл, цу Радим-хьан цига Дала кхоачаш бола. Дала ший къахетама цунна гешт долда. ТӀехьа доагӀача вайна гешт долда. Вай йишийна нийсхо Дала вай деррига долда. إلا الله. إلا الله. عكس إيمان بأنا والجود. أبو بكر الصديق بحمد النبي. أبو بكر الصديق حلة إيمان به.